မင်းမတိုင်ချင် မင်းပုတ်ခေစာ ခေစာ ဖေမင်းဝါ မင်းဝါ ဆဲခေစာ မင်းဝါ ဆဲခေစာ Hnangv naaiv se gorngv caux daaih ninh gorngv bun nqaiv zoux jiex guanh. Naaiv guanh caux oc guanh mbuo jangx ninh nyei gorngv ziouc baix nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv siang naaiv se gorngv caux daaih ninh, caux daaih, caux daaih ninh gorngv, ninh gorngv bun nqaiv, bun nqaiv zoux jiex guanh, zoux jiex guanh. Naaiv guanh caux oc guanh mbuo jangx. Naaiv guanh caux oc guanh mbuo jangx. Se gorngv caux daaih, caux daaih ninh gorngv bun nqaiv, bun nqaiv zoux jiex guanh. Naaiv guanh, naaiv guanh caux oc guanh, oc guanh mbuo jangx. Mbuo jangx, mbuo jangx. Se gorngv 如果 caux daaih ninh gorngv bun nqaiv zoux jiex guanh, guanh zoux jiex guanh, group, guanh group. Naaiv guanh caux oc guanh mbuo jangx. Guanh group, group mbuo jangx. 就是打架，哦，他说狗，就是打仗，就是 war 战争，战争。Se gorngv caux daaih ninh gorngv bun nqaiv zoux jiex guanh, naaiv guanh caux oc guanh mbuo jangx. 这一群和那一群 mbuo jangx. 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的泰国地，兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？ 啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦，有面莫带沿海荡，罗浪前面带走忙。